Mwende munyekero gubwikiama kia Jubilee Vincent Kemosi Mugaka nigakwandire igoro yokubikwa kwa ebyaramu n'abanyanyimbo abo igoro botuko kagukwanira habararia nigatebire muna tabwate mu rubiri ndi bwensi bwogosegeta abananchi ukokora ukorobekana litiko lya rero nigo bono atebire kubwate kwa ene nchira yemo yogosiarero mugusio bwoba egento boigatebire timu ya yonsi nige era chikubikumukia erikwene kibune serikali eregeti terikoirana na inde oburayi obubore mutwe wetera buna niga serikali ya kongire magima ya Kenya abo asomo wakili Cliff Ombeta Kefa Mugaka asensemo yabo na barabo bagikiri getambukero ekyo ky'abanyanyimbo bayimogetie isababu yoko mbwata ekero nababoria ibante bingadi tukoria igoro na chietari sironga asa abana bare ko graduate bechikore cheito erindegerenga kwana mangana yoko tema kureta abagusiamo ngakwana mangana yogo sugumo morayo ito Fredo Kengo Matiangi mutwe inge kina kiki abagechetie esa udinate betenga Fredo Kengo Matiangi nere ogochikobo president yaito ekero nababori nki bakombwatera ondeta yontebya ibante binga baitwe instructions kurugoro bambwate erindegere ntige kubanga amandamano ayeri tukoria rero na inchi abantu baminto mandamano andeta yo nabangete naba Kenya bono iga ase baikire muntu ndeta yo oraba banga amandamano aba Kenya baamwire bono iga ase baikire ngagochimotuga iga egento keraba konye no gosoka erindegere kwirwanira na kie kyuri tukoria rero aba Kenya ase bare baisokirie erindegere kuinyora abana bari baitetwe ase myaka ebere yaitire na inche kintaga tokote abantu baminto bagusiye ese igibuneye erororo gotosiarero bwoba intwe buna abagusiya abantu baminto mumaete intuntu anya gwakirumatitiri na ende tuamwire kwa kauri moja gwansira litukoria rero ese yeri konye tubegete korange serikali ye yo mu sikoyo William Ruto ya rurororo ngochitore komento mukia mara kabere mara gatatu erinde korange serikali ya rurororo kiagera ne serikali ya changindira aba Kenya. When you assume that somebody is going to create chaos, when you imagine that is going to create chaos, and then you do not have even an iota of evidence, you do not have anything to show that he has actually committed any offense, not by speech, not by action, not by mobilizing, not by calling people, then there's something wrong. And this cannot be acceptable. We cannot allow the government to keep on threatening people because you have decided to take a stand over a different position. Amangana yoko nyako tisa abantu engaki yarire inkibago chira butukombako murange mugaso muri statement yekora tali criminal abasaya baito bagusi timo baisago chikorara bado ni mapambano abarayi baito bachakire koligi bune bimoni ingotene nabo siongo teba iga abantu baito bagusi timo rara tosabira abarayi baito totenene na barabwo munyekero gobwekegancha kia CDF yensemu